Aasalermat angalaffissanngulerpoq aasiit. Pisiassanik akitsuuteqanngitsunik pisilluni iluanaartoqarsinnaagaluartoq. Assersuutigalugu sikaatsiliassat pappiliartassaannik Rizlanik killiliussamik qaangiilluni pisisoorsimagaanni tamanna akisunaarujussuarneqarsinnaavoq. Akiliisinneqarpunga 1050 kroner. Inuugujoq, aprilip 14-ianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Takornariaqarnerli pillugu nutaarsiassaq sammisaqarfigeqqaalaassavarput. Akunnittarfiutillit takornarialerisullu nuannaarutissaqarput. Akunnittarfinni unnuisut unnuinerillu amerleriarput. Akunnittarfinni 2015-imi inuit unnuisimasut ukiup siulianut sanilliullugit 9 procentit sinnilaarlugit amerleriarput. Siornalu unnuinerit 218.500 qaangerlugit amerlassuseqarsimapput. Taakkunani Hotel Arctic unnuinerit katillugit 28.000-iullutik. Islandimi Reykjavikimiit Ilulissiartarneq takornarianit amerliartortunit soqutigineqaleraluttuinnarpoq, tamannalu nuannaarutigineqaqaaq. Welcome. Ilulissani Hotel Arcticimi sulisut qungujullassutissaqarput. Vi har jo igennem de senere år, skal vi sige, slået vores egne rekorder år på år. Ukiut siuliini ingerlalluarnitsinni angusarissaarnerpaaffiusimasut tulleriiaarlugit rekordiliisarnigut qaangertarsimavagut. Grønlands Rejsebureau, du taler med Lisa. Nunattalu angalatitsiviani aamma nuannaarutissaqarput. Hvad er dit navn? Grønlands Rejsebureau har haft et rigtig godt 2015, og Nunatta angalatitsiviani ukioq 2015 pitsaalluinnarsimavoq, tunisagut pisisartugullu amerleriarput. Hotel Arctic, Frederik, goddag. Hotel Arcticimi sulisut ukiumut agguaqatigiissillugu 60-iupput. Taakkulu sullitassaat ilaatigut Amerikamiit takornariat amerleriaateqarput. Det, man kan flyve direkte ind til Grønlands turistby nummer et, Ilulissat, Islandimiit Kalaallit Nunaanni takornariarfimmut siuttuusumut toqqaannartumik timmisartortoqarsinnaalermat takornarianut amerlasuunut ullut marluk pingasulluunniit takusaallatsiarnissamut pilerilersitsisimavoq. Soorlu Islandimut takornariat Islandimiit Europaliarnerminni imaluunniit Europamiit Islandimut aqqusaarnermi takornariapallalaartut. The landscape is green. Ataguli nunatsinnut takornariat sumut angalanissaq soqutiginerusarneraat tusalaariartigu. De steder, hvor vi primært sender turister hen, det er i Kangerlussuaq, og så er det Takornariat Kangerlussualiarnerusarput, kisianni aamma maani Ilulissanut Sisimiunullu takornariartarput, Kujataanut takornariartoqalaartarpoq, Ikittuaqqallu Tunumut. Nunatta angalatitsivianiit ukiumut assigiinngitsunik misigisaqarfiusinnaasunik aaqqissuussisarput. Pakkerejsillu 3000-it sinnilaarlugit tunisarpaat. Der, hvor vi har flest turister fra, ud over det danske marked, det er fra Tyskland. Danmarkimiit takornariat eqqaassanngikkaanni Tysklandimiit takornariat amerlanerpaapput, kisianni aamma Europami nunanit allaneersuusarput, massakkullu aamma soorlu Amerikamiit soqutiginnittut pisisullu amerlapput, aammali kangianiit, pingaarnertut Kinamiit aamma Singaporemiit sumiiffiillu taakku eqqaaneersuniit. Siunissamilu Ilulissat takornariarfissatut soqutiginartuuginnarnissaa qularineqanngilaq. Stilheden, storheden, Nipaassusersuaq, pinngortitarsuup nuimanera minguinneralu nunarsuarmi allami misigineqarsinnaanngitsoq. Der er vi en utrolig stor attraktion. Tamanna tunngavigalugu takornarianut pilerinarluinnaqqissaarpugut. Islandimiit Ilulissanut utimullu timmisartuussisarnerit ukiut arfinillit matuma siorna aallartinneqarput. Visit Greenlandimi siunnersorti Mads Skifte ualeq manna pulaartigaarput takornariaqarnerulersimaneralu nuannaarutigeqaa. Tassa taamaappoq, nuannaarutigeqaarput, soorunami taanna siunnerfigiuartuarnikuugami aatsaat soorlu iluamik qummut aallartutut isikkoqarnera uagutsinnut nuannaarutaavoq. Amerliartuinnarnerani suut taava unammilligassaanerussappat, siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigissagaanni? Tassa siullermik nalunngittariaqarparput kikkunuku takkuttartut, takkunniartut. Taava taanna aallaavigalugu soorlu avammut nittarsaassineq taanna aamma suliarisariaqarpoq. Taassuma saniatigut aamma nalunngittariaqarpoq kikkummita sumut naleqquppat taakkulu ornitassat, sunik tunisassiaateqarneri aamma tassani imaattoq paasisariaqarparput. Taassuma saniatigut soorunami nunatsinni takornarialerisut soorlu guidiusartut imaluunniit takornarialerisulluunniit nunatsinni najugaqartut amerlanerunissaat taanna aamma amerliartornissaa kissaatiginarpoq, kisitsisit kingulliit takutippaa 2015 soorlu takkuttartut nunatsinnut, qallunaatut oqaluttuunngitsut tyskit, tuluttut franskit amerliartorput. Tassanilu aamma unamminartuuvoq, maani najugaqartut takornarialerisinnaasut guidiusinnaasut nunami allamiut oqaasiinik nalunngisallit aamma amigaataalaaluttuinnartut, malunnarpoq aamma nalunnginnatsigu takornariat takorusuppaat naapikkusuppaat nunatsinni najugaqartut taanna unamminartuuvoq aamma. Takornariat amerlasuut aamma kissaatigisarsimasaat paasarnikuuarput soorlu avinngarusimanerusunut soorlu ilaatigut Uummannami takornariat ikiliarsimapput aammalu Qaanaaq soorlu ilornartutut maannakkut oqaatiginiarneqartarpoq. Tamakkua avinngarusimanerusut takornariaqarfiginerulernissaat eqqarsaatigissagunik taava qanoq iliortoqartariaqarpa? Joo, tassami nalunngilarput soorlu Uummannami Qaanaamilu angalaniarneq eqqarsaatigalugu, taakku aamma ikilinikuupput, taama oqareerlunga aamma oqaatigineqarsinnaavoq soorlu taakku sumiiffiit eqqartukkatit. Tassani aamma takornarialerisut erseqqarinnerusumik saqquminissaat ila aalajangersimasunik produkteqarlutik imaluunniit tunisassiaateqarlutik taakku anguneqarsinnaanani aamma ajussanngikkaluaqaaq, kisianni oqareernittut angalaniarneq peqqutigalugu taakku aamma ikilinikuupput. Tassa imaappoq, suli amerlassagutsigit unammilligassat aamma isorliunerusut eqqarsaatigalugit suliassaqarpugut. Ilaana suliassalerujussuuvoq tassani aamma soorunami pikkorissaaneq aamma tassani iluaniippoq aammalu oqareernittut sumiiffinni takornarialerisut saqquminerunissaat kissaatiginartorujussuuvoq. Qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Tassa. Nunatsinni suliffissaaleqisut ikiliartorput. Taama Naatsorsueqqissaartarfiup nittartagaatigut saqqummiunneqarpoq. Taamaasilluni suliffissarsiorlutik allatsinnikut procentinngorlugu 18 procentinik ikinnerulersimapput. Tassa suliffissarsiorlutik nalunaarsukkat 3241-nik amerlassuseqarput. Ukiup siuliani januaarip qaammataani 3953-iusut. Katillugit 712-nik ikinnerullutik. Angutit suliffissarsiortutut siornamut sanilliullugit nalunaarsorneqarsimasut allanngungaarsimanngillat. Arnalli suliffissarsiortutut nalunaarsorneqarsimasut agguaqatigiissillugu siornarnit ikinnerulersimapput. Ilinniartitsisunngorniarfimmi ilinniarfissuarmi pissutsit ajorluinnartut Danmarkimi naliliisartup EVA-p nalunaarusiaani saqqummiunneqarpoq. Ilinniartitsisunngorlaat naammaginanngitsumik piginnaasaqarnerat naliliinermi taakkartorneqarpoq. Avataaneersunik naliliinerit ersersippaat ilinniarfissuarmi ilinniartitsisunngornianut karakterilisarnerit piginnaasanut sanilliullugit qaffasippallaartartut, taamaalilluni meeqqat atuarfianni ilinniartitsisussatut naammassisartut piginnaasakippallaartartut. Ilinniartulli karakterii kisimik isornartorsiorneqanngillat. Ilinniartitsisunngorniarfiup unammilligassaasa ilagaat aqutsisut amerlasuut perorsaasussaqqinnginnerat. Taavalu qulequtarisatsinnut, tassa pisiassat akitsuuteqanngitsut timmisartuni mittarfeqarfinnilu pisiarineqarluartarput. Akitsuuteqanngitsunilli pisinermi killissamik qaangiilluni pisisarsimasut ikilisinneqartut, imaluunniit akiliisinneqartut amerlerialaaraluarlutik ikiliartoqqilersimapput. 2013-imi 237.000 koruuninik nunatta avataanut angalasut pisivallaarsimasut akiliisinneqarsimapput. 2014-imi 252.000 koruuniusut, 2015-imilu akitsuuteqanngitsunik sikaatsinik imigassanik assigisaanillu pisivallaarsimasut katillugit 211.000 koruuninik akiliisinneqarsimapput. Aasaanerani sulinngiffimmi nunatsinniit avataanut angalanermut qularnanngitsumik pilersaarusiortoqaleruttorpoq. Akitsuuteqanngitsunillu pisinissami killissarititaasut eqqummaariffiginissaat pingaaruteqarsinnaavoq. Atuisartummi ilaasa akisunaarsinnaasarpaat. Aasalermat aallalaarfissanngulerpoq aasiit, angalanermilu pisiassanik akitsuutitaqanngitsunik pisilluni iluanaarnartaqaaq. Taakkununngalu ilaavoq Danmarkimut feriarsimalluni akitsuutitaqanngitsunik pisisimasoq. Akikitsunnguamik pisigatta torrak. Immaqa aningaasarpaalussuarnik sipaarpugut tassa pujortarsinnaanngorpugut eqqarsaatigalugu. Aningaasarpaalussuit sipaarpugut Kalaallit Nunaanni Rislat aki eqqarsaatigalugit. Jakob Kassler Zeebip nulianilu sikaratsimik pappiaqqanik Rislanik poortanik akitsuutitaqanngitsunik Danmarkimiit nunatsinnut utilerlutik pisisimapput. Iluatsitsinerli sivikitsuinnaavoq. Ajunngilluinnartumik Kalaallit Nunaanni apuuppugut pikanilu mittarfimmi immaqa pisiagut misissorneqarput. Taava soorluli kisimi Rislannguit isiginniarneqartut. Bussi takuamiuk aajukua karseeqqat marluk. Ila inunnut marluk. Angalanermi nioqqutissanik akitsuutitaqanngitsunik killilimmik pisisoqarsinnaavoq. Killiliussarlu qaangersimagaanni aajukua Risla sisamannguit akisoorujussuanngorsinnaavoq. Jakob Kassler Zeebip Risla 200-unnaat pisiarisinnaallugit 1000-inik pisisimavoq. Akiliisinneqarpunga 1050 kroner. Jakob Kassler Zeebitut misigisaqarusunngikkaanni malittarisassat misissoqqissaarneqartariaqarput. Angalasullu nammineq misissuinissani akisussaaffigaa. Soorunami angalasup angalalersinnani nammineerluni paasiniagassarivai. Qanoq tamaanga eqqunneqarsinnaasut amerlatiginersut nioqqutissat. Aammalu suna nioqqutissat eqqunneqarsinnaannginnersut. Paasissutissallu mittarfeqarfinni ersiinnarput aamma atuagassiami Sulukmi qupperneq 92-imi kiisalu Air Greenlandip nittartagaani. Paasissutissallu taakku naammattutut isigineqarput. Isumaqarpunga akileraartarnermut aqutsisoqarfiup taakkua paasissutissat agguataarsimasai, nassiussuussimasai, angalatitseqatigiiffinnut timmisartuutileqatigiiffinnullu. Taava taakkua imaattoq tamaviisa paasissutissat tunniunneqartut naammattutut isigineqarput. Siunnersorusuppakka bilitserniarfimmut, bilitsit aagunikkit. Inatsisit qassit suna nassarsinnaanerlugit pappialannguarmillu qinullutik. Tassa sikaratsinik kartonginik marlunnik eqqusseriartoqartillugu kartongi ataaseq arsaarinnissutigineqartarnerani unioqqutit soorlu 850 koruuninik akiliisinneqartarpoq. Akiliisitsisarnerillu ikiliartornerinut ilaatigut paasissutissat eqqummaariffigineqarnerulersimanerat ilimagineqarpoq. Akileraartarnermut pisortaqarfimmiit ilisimatitsissutigineqarpoq. Tusagassiuutilerisut kalaallit oqaasiinik atuisinnaanerat ajorpallaarpoq. Taamaattumik tusagassiortunngorniarnermi kalaallit oqaasii salliutinneqarnerusariaqartut Inatsisartuni uuma qaammatip naanerani oqallisigineqassaaq, siunnersuulli paatsuunganartoqartinneqarpoq. Tusagassiortutut taamaappugut. Tusagassiortunngorniat oqallisissaaleqinngillat. Najoqqutassavut periutsigut oqaatsigut sakkussavut. Taakummi uku tusagassiuutilerisullu allat suleriaasii Inatsisartuni aprilip naanerani oqallisigineqartussat. Tusagassiortunngorniat ilinniarfianni tassani ilinniartut kalaallisut pikkorinnerullutillu aammalu ilinniartinneqarnerat tassani pitsaanerusariaqartoq. Tusagassiortutut ilinniartup siunnersuut paasilluarsinnaagaluarlugu paatsuungassuteqarpoq. Tusagassiuutilerinermi kalaallisut oqaatsivut taanna pitsanngorsaavigineqarsinnaasoq paasinartorujussuuvoq iliuuseqarfigerisakka. Kisianni maqaasivara siunnersuummi eqqaavaa tusagassiornermi immikkoortortaqarfik sukaterinnaffigineqartariaqartoq. Kisianni sunaana pigaa? Tassa tusagassiornermi ilinniarneq allanngortinniarpa? Tassa una taava pingaarnerpaajutillugu Kalaallisut oqaatsitsinnik pitsaanerpaamik tassani ilinniartitsisoqassaaq. Tusagassiortunngorniarnermi allaaserinninnerit amerlasuut qallunaatut ingerlanneqartarput. Tamannalu aamma tusagassiortunngorniamit maluginiarneqarsimavoq. Ilinniarnermi ingerlanerani aallarteqqaarami qallunaatut oqaatsit sanngiiffigisimavakka. Kisianni qallunaatut oqaatsit pikkoriffigileriartornerini kalaallisut oqaatsikka sanngiiffigileriartorlugit. Taanna oqimaaqatigiinnera malunnarpoq. Oqaatsi aappaani pikkorillilluni aappaani sanngiinnerulerluni. Pitsanngorsaavigineqarsinnaavoq. Una anguniassannginnerparput kalaallisut eqaallingaangaaratta kalaallisut allalluta. Taava allat danskisuunngortikkumaarpaat. Massakkut killormoorami danskisut allariarluta aatsaat nutserisumut kalaallisuunngortittarpoq. Tusagassiornermik Ilinniarfimmi pisortaq Naja Paulsen tamassa. Qujan. Mimi Karlsenip siunnersuutigaa tusagassiortut kalaallit oqaasiinik pikkorinnerulernissaat aqqutissiuunneqartariaqartoq. Tusagassiortutut naammassisartut kalaallit oqaasiinik atuisinnaanerat taama ajortigigami? Oqarsinnaanngilanga taamatut ajortigisoq. Isumaqarpunga akerlianik piukkunnarserivillutik naammassisartut. Kisianni taanna aallartinnermi, ilinniarnerup aallartinnerani piginnaarigassaat soorlu meeqqat atuarfianninngaanneersoq naammassigunik taavalu GU-mi ingerlaqqikkunik oqaasilerinermi ilikkagassaat amigarpallaarmata, annertoorujussuarmik suliarisarparput iluarsaassineq ukiut siulliit. Taavalu kisianni aamma ilikkajasuupput inuusuttut taamaattumik piukkunnarserivillutik naammassisarput isumalluutaangaatsiarlutillu ullumikkut sutigut tamatigut. Imatut paasisariaqarnerluni, meeqqat atuarfianni kalaallisut oqaatsivut sukumiisumik imaluunniit naammaginartumik naammassineqartarsimanngillat soorlu ilinniaqqiffiit iserfiginissaannut. Tassami ilinniarfik, soorlu tusagassiortuinnaanngitsut eqqarsaatigalugu aamma ilinniartut allat oqaatsitigut kalaallisut qallunaatut tuluttullu oqaatsit taakkua piumasaqaataapput ullumikkut eqaatsumik torersumillu ilikkareersimallugit oqaasilerineq atuisinnaanerlu. Taavalu aamma paasinnissinnaaneq. Taakku amikkittoorfiusartut assorujussuaq malugisimaarneqarpoq ilinniarfinni tamani. Taava taassuma saniatigut naalakkisaarneq ila ilinniarnermi paarsinissaq amigaataangaarmat, ilikkarneqarsimanngingaarmat sutigut tamatigut. Taava annaasagut. Naalakkisaarneq una qanoq paasillugu? Tunniusimaneruneq ilinniagassanut, ilikkagassanullu, taavalu aamma soorlu ilisimatusarfimmi ilinnialinnginnermi piareersimaneruneq imaappoq, tassami piumasaqaataasut misissoreerlugit ilumullu ilinniakkamut anngussinnaaneq piareersimaffigalugu. Taakku amigaataasarput. Kisianni taanna Mimip qangarsuarli naalakkersuisuugallaramili piumasaqaataa naammassiniarparput nalunaarusiorluta, soorlu una nalunaarusiaq tusagassiuutit nukittuut, suliarujussuaq Inatsisartuni oqaluuserineqanngitsoorpoq, tassani inassutissat assigiinngitsut inassutiginikuugaluarpagut aaqqiissutaasinnaasut, suliarineqanngitsoornikuuvoq. Qularnanngitsumik suli nassuiaatissartaqarsinnaakutsoraluartoq, tusagassiornermi ilinniarfimmi pisortaq Naja Paulsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanarlu. Nutarterisoqaleruttorpoq qilannaartoqalereerlunilu. Narsami Atuarfia nutarterneqareerluni naammassingajalerpoq. Ilinniartitsisut ulluni makkunani ulappupput atuarfiullu tamakkerluni isertiffigineqarnissaa qilanaarineqaqaaq. Igalaarsuit maluginiagassat ilagaat. Qaamanissaa pisariaqaqimmat. Qaamanersuaq. Inersuassaq massakkut ulapputigineqaleruttorpoq. Kananiikkami inersuaq. Sceeniliortoqarsinnaavoq, nipilersortarfeqartussaavoq kanani, taava isiginnaartitsisoqarsinnaavoq, sceeniliortoqarsinnaavoq isiginnaartitsisoqarlunilu. Taavalu igaffik aamma kananiikkami aamma nerisitsineq takanani aamma ingerlasarsinnaallutik. Ilinniartitsinermi atortussanik qarasaasianillu eqqussuisoqaleruttorpoq. Tamatta qularinngilara qilanaaratilereertugut. Aammalu qilanaariarluta suli qilanaarnerulerpugut atualeqqikkutta iserterfissarput. Klasseværelseqakkami tassa uku tamarmik samunga. Akulliit angajulliillu atuarfissaat iserterfigineqareerpoq. Tassa takusinnaasatsitut suli sanaartortoqangaatsiarpoq. Kisianni atuartitsiviusussat 4. klassininngaanniit 10. klassini qamani illorsuarmi nutartikkami atilerput, ataasinngormat iserterpugut. Atuartitsinerit taqqamani aallartipput. Iluarusuttoqarluarporlu. Ilisimasanut ineriartornermi atorluagassatut atortussanik tunilluarsimavaatigut. Uatsinnut ilinniartitsisut tassa oqiliallannermik peqartussaassooq. Isigiuminarseqigami atuarfipput, nungullaaveqqaseq putorsuarnik ulikkaartoq aseqerternikullu tamakku isigisut taakkuunikuugamik, maannakkut suna tamarmi nutaarsuugami. Annuna ajornaqaaq. Qaamaallaqaaq iserlugu atuarfik. Silaannarissiallannera aamma malunnartorujorujussuuvoq. 8. til 10. klasse. Pitsaanerungaartumik maanna atugaqartussanngortut iluarusuutigaat. Soorlu immaqa nuannaralugu ilaatigut oqarsinnaavugut. Soraaraangatta immaqa atuarfik qimaqqaartassanngilarput. Najoqqaalaariarlugu angerlartalissuugut. Narsami Atuarfiup nutarterneqarnera ukiup atuarfiusussap aallartinnginnerani naammassineqartussatut pilersaarutigineqarpoq. Nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqaniit qulaarpaa toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq, tamatumuunalu peqqinnissaqarfimmi nakorsaqarniarneq peqqissaasoqarniarnerlu pillugu oqallittoqassalluni. Qulaarpaali aallartitsinnagu silamut ilimasaarut Maria Kuiti Christensenimit tassuugu saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Tassalu Qanorooq aqagu tutsiuteqqikkumaarpugut, unnussiorluaritsi.